nisyan ile tükenir. Alim sonunda hiçbir şey bilmez olur. Unutuverir. Kalp, Allah ile beraber olan kalp bir şeyi unutmaz. Onun için Allah-u Zülcelal alimleri nisyan, unutkanlıkla mahkum eder. Yine unutur. Bilmez o. Hiçbir şey bilmez o. Şeyh Efendi Hazretleri Sultan Evliya Şeyhimiz 100'ü tecavüz etmiş olduğu halde efendim o sabahtan akşama, akşamdan sabaha otursa tekrar etmeden bir mevzuu devam ettirir. Tafsilatıyla beraber, nakışlarıyla beraber, nükteleriyle beraber, hikmetleriyle beraber söyler. Hiç mani yok. Çünkü onun söylediği kalpten söyler. Dilden söyleyen adam unutur. O alim gelmiş, demiş ki ben sizden inabe almaya geldim diyor. Olur demiş. Peki ne gibi şartınız var diyor bize. İnabe etmek için diyor, bende bir şartım var dedi. Nedir demiş o alim. Şimdi diyor, gidersin berbere, saçını sakalını yolarsın. Hepsini. Ondan sonra bir torba ceviz alırsın ve o eskiden hısarlar vardı şehirlerin etrafında. Hısarın dışında da meydanlar olurdu. O dışarıda oynar çoluk çocuklar meydan yerde koşturur, cirit atar, oynar. Oraya gidersin, çocukların oynadığı yere, cevizi de böyle yanına torbayı da koysun diyor. Sonra böyle başını açıp çocuklar bakacak sana. Ey çocuklar, gelin buraya. Kim benim başıma bir şaplak atarsa bir ceviz, iki şaplak vurana iki ceviz, üç şaplak vurana üç ceviz deyip oturursun demiş. Malum. Nasıl iş bu demiş. Şeriat hilafında böyle şey mi olur? Nedir bu? Ben tarikat istiyorum. Sen bunu nasıl söylersin? Böyle tarikat mı olur? Benim tarikata giren adamlara şartım budur diyor. Kabul edersen buyur. Kabul etmediğim ben tarikat veremem, inabe veremem demiş. Git. Şimdi orada Sultan-ı Arif'in hikmet ile yüklü zat onu söyler. Şimdi bazı teklifi mürşidin imtihan içindir. Hakikaten emredecek değil de teslimiyet menbaını yoklayıyor onun. Çık odamdan geldiğini at dese, ikiletmeden oraya çıkmaya kalktığı vakitinde çıksın. Oraya çıktığında dur der. İsterse emrini görüntürürler, efendim, böyle göğüslerle o adam atamaz kendisini. Veya 3. derecede atsa, efendim, tüy gibi endirir aşağıya. Şeyleri yok.
Ona mani yok onlara. Binaenaleyh şimdi Bayezid Bestami Hazretleri o alimi bir yoklayıverdi. İmtihan manasındadır o. O pek efendim nasıl emrederseniz dese orada Bayezid Bestami'ye o şeyhlik yapmaya kalktı. Sen şeyha tabi olarak geliyorsan onun senden neyi bildiğini bilmen lazım. En azından dedi Şeyh Efendi Hazretleri mürid kendi şeyhini herhangi hususta olursa olsun kendisinden 70 derece ileride olan zat diye kabul edecek. Ben bir biliyorsam 70 derece fazla o benden fazla biliyor diye inanması lazım şeyhine. Değilse istifade alamaz. Olduğu yerde sayar. Hazretleri teslimin ucunu tutup sözü uzatmayalım. İşte teslimin ucundan tutmasa yaramaz. Yaramaz. Binaenaleyh şimdi Nakşibendi tarikatı aliyesi bir hasta münevver sınıfa hitap eder. Onun için şimdi devlet reisi olur, Nakşibendi olur. Hükümet reisi olur, Nakşibendi olur. Padişah olur, sultan olur, Nakşibendi olur. Melik olur, Nakşibendi olur. Gadi olur, Nakşibendi olur. Gazil Buzat olur, Nakşibendi olur. Gazasker olur, Nakşibendi olur. Şeyhülislam olur, Nakşibendi olur. Öteki tarikatlardan bulunmaz onlardan. Onların mertebesine göre. Onlar efendim Nakşibendi yoluna aittir. Üst taraftakileri efendim huzur-u ilahiye hazır etmeye Nakşibendi tarikatı mezundur. Şimdi bu ipsiz sapsızlar saçma sapan konuşuyor Nakşibendi. Aslında efendim öteki tarikatların sesi çıkmaz onun şimdi. Öteki tarikatlar resmen durmuştur. Onların hiçbirinden işkillendikleri yoktur. Ne hükümetlerin, ne kendilerini büyük sayanların efendim onlardan işkillendikleri yoktur. İşkillenden mesele Nakşibendiliktendir. Çünkü hakikat üzerine şimdi yürüyen yoldur o. Ötekiler münderisedir. Görünmez hale geliyorlar. Çünkü ehil olan meşayih kalmadı. Nakşibendilerin içerisinde de ana yoldur giden, tali yollar hepsi durmuş. Tali açılan yollar sağa sola, altın silsilenin devamından da dışarıya açılmış olan yollar hepsi durmuştur. Sami Efendi Hazretleri'nki de durdu. İskender Paşa İmamı Mehmet Kotku Efendi Hazretleri'nin yolu durmuştur. Şeyh Mahmud'unku, Mahmud Efendi'ninki durmuştur. Efendim, Adıyaman'ınki durmuştur. Efendim, ötekilerin hepsinin talip yollar olaraktan hepsi durmuştur. Şimdi elinde tutan kimseler teberrüken ders verir, tövbe verir. Adıyaman'da Muhammed Raşid Efendi Hazretleri tövbe veriyor bütün millete. Gelenlere tövbe vermeye mezuniyet var ona. Tarikat menbaı o çok ileri meseledir. Zaten avam-ı nas Nakşibendi tarikatına girebilmesi için çok yol kesmesi lazımdır. Şimdi onun mezuniyeti tövbe verir. Tövbe verip efendim nefs-i emmareden nefs-i levvameye çıkartmak için hizmeti vardır. Asli Nakşibendi tarikatının efendim mezuniyet altın silsiletü zehebi dediğimiz o şeye aittir. Şam'da olan yol ile
Büyük şeyhimize ait. Onun dışında Mağrib'de, Maşrik'te hakikaten Nakşibendiliğe inabe verecek bir merkez bilmiyor. Şam'da olanlar da durdu. Halep'te olanlar durdu. Bağdat'ta olanlar durdu. Mısır'da olanlar durdu. Hint'te olanlar durdu. Hicaz'da olanlar durdu. Sudan'da olanlar durdu. Bakıyoruz. Mağrib'den Maşrik'e bakıyoruz. Hepsi durmuştur. Bir yol. O da Şam'daki merkezden olan yol görülüyor şimdi. Başkası yürümez. Öteki 40 tarikat işte Mevlevi tarikatı, Türkiye'de meşhur olan Mevlevi tarikatı, nihayeti onu zahir suretini gösteriyorlar. Millet seyretsin diyerekten vakti zamanıyla böyleydi bu tarikat. O tarikat böyle döndüğü vakitinde hakikati olursa o dervişlerin dönüp kelebek gibi böyle yukarıda dönmeleri icap eder. Yer lüzum etmez. Çünkü o asli meşayihler, hakiki meşayihleri, Mevlevileri hepsi döndüğü vakitte muhakkak bir defa ayağa kalkmasa şekli dağılmazdı onlar. Hakiki olan şeyhlerin hepsinin sema halinde ayağı yerden kesilmesi lazım. Hakiki şeyhin. Yerde dönmez onlar. En azından böyle bir karış yerden yukarıdadır. Onların şeyi. Sema ederken. Milleti ürkütmesin diye. Yukarıda döner o. Ve dediğimiz gibi öteki tarikatlar şimdi bu zamandaki yükü çekemiyor. Onların şeyhleri sureta bir resmi olarak da bir evrad-ı şerifelerinden okutuyorlar, veriyorlar. Men teşebbehe bi kavmin fehu minhum olaraktan. Teşebbüh yaparaktan. O fazileti alırlar. Ta vaktin sahibi zuhur edinceye kadar. Vaktin sahibi zuhur ettiğinde nasıl ki bütün 4 mezhep onun arkasında toplanıp gidecek, zahir şeriatta 41 tarikat da toplanıp hepsini Nakşibendi tarikatı sürüp götürecektir. Vaktin sahibi Nakşibendi'dir. Mehdi Aleyhisselam. 7 vezirleri, büyük vezirleri Nakşibendi'dir. 40 halifeleri Nakşibendi'dir. 99 Rical-i Melekuti olan zatlar Nakşibendi'dir. 313 Nebi-i Mursel kıdeminde olan evliyalar Nakşibendi'dir. Bütün rütbetü kübra sahibi evliyalar hepsi Nakşibendi'dir. Bütün dünya Nakşibendi olacaktır. Vaktin sahibi çıktığı vakitte o fazileti verecektir onlara. Cenab-ı Mevla lütfedecektir. İsa Aleyhisselam Nakşibendi yolunda. Hay Allah'ım. Onun için şimdi dillerinde herkesin Nakşibendilik söyleniyor. Hay. O vakit şimdi aman beni söylemesinler diye gizlenenler sağ kalırlarsa biz de vakti zamanıyla o şeyhin yanına geldiydik diyecekler. Biz de ona tabiydik diyecekler o vakit. Şimdi gizleniyorlar. Aman beni söyleme. Ben Nakşibendi müridi olaraktan beni bilmesinler. Ama o vakit alacağı fazilet çok noksandır. Şimdi cesaretle
ben Nakşibendiyim diyebilen adamın aldığı fazilet başka. Efendim, 70 peygamber sevabı var, ecri var, kuvveti var şimdi. O vakit umuma verilenden verilecektir. Ve hasıl-i kelam o 41 tarikatın 40'ı avamları hazırlamak için ve 41.'si Nakşibendi'de okumuş sınıfı, münevver sınıfı, alimler sınıfını, onların nefislerini terbiye için, aşılamak için hizmet veren tarikatın aliyedir. Allah bu yolu bilip takdir edenleri meydana çıkarsın da biz de onu anlayalım, biz de doğru tutmaya gayret edelim. Hürmetil Habib, hürmetil Fatiha.